Headlines kan mga barata, public hearing ka Metro Naga Water District para sa rate increase nagpuna sa Banuang Kanggain sa Camarines Sur. LGU Gainza makikiapunin basura sa Banuanin Minalabak, Camarines Sur. Harabunan sa Barangay Taban, Minalabak, Camarines Sur, iniimbestigaranan PNP. Mga nakapasar sa licensure examination for teachers na hali sa Naga College Foundation, tinawan onra. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Sa paagi ng public hearing, pinagpaliwanag kan Metro Naga Water District sa mga konsumidores ng tubig ang pinagtutulod na pagpapalangkaw kang singil sa konsumo. Aramot ang pletong detalye sa report ni Melvin Machado. Kaibahan ni Metro Naga Water District Acting General Manager Jun Mongoso ang representante kang Local Water Utilities Administration o LUA sa paghampang sa mga members konsumidores kang MNWD sa Banuanin Gainza, Camarines Sur para ipaliwanag ang pinagtutulod na paglangkaw kang taripa sa singil sa tubig. Maski may inaprobara ng resolusyon ng board kang MNWD, kaipuhan pa man girari ang public hearing kaibahan ng LUA para mismo sinda makumbinser kung tama ang dagdag na pinagahagad kang Water District. Ang inahaga na dagdag na taripa kang MNWD ang pwede man subot i-adaptar, ilangkaw o magbawa pa. Iyo po, may poder po ang luwa na either isakat, itaas, pwede man i-adapt or pwede pang ibaba. Depende po sa mangyayaring evaluasyon ninda after po kaning public hearings. Alagad sa sitwasyon kang MNWD, haloy na dapat ining nagpasunod din aumento alagad na ipinagibo. Kung sa reglamento, ang allowed po is maximum of 40% ang increase. Ang pigi-impunerta lang po sa tuya is only 28%. Medyo harayo pa siya sa maximum na 40%. And secondly po, si Hurita pong pag-increase kayan, 2009 pa. Ang allowed under LUA regulations po is every 5 years. But sabihin, halos tulong 5 years na dahil kita nag-i-increase. Sa lado kang lokal nagbero kang gain sa Camarines Sur, pero sa iso kang taripa, gusto subutin ang madara ang serbisyo kang inumo na tubig sa tulupang natatadang barangay kang nasabing Banuaan. Not ang tulong barangay ang daimig din na tultol na supply na tubig. Araw kang barangay Malbong in barangay Loob in Sampaloc. Yan talaga ang pighingo amig di sa Banuaan na magkaigwaning tultol na bulos kang tubig sa paagi kang MMWD. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ikinaugma ni Mr. Florencio Mongoso Jr., Acting General Manager kang Metro Naga Water District, ang pagdunar nin lote kan lokal na gobyerno kan gain sa Camarines Sur para bugtakan nin pumping station. Susog kay Acting General Manager Mongoso sa paagi kang inaprubaran na resolusyon kan Sangguniang Bayan. Matagama ang lokal na gobyerno kang gainsan na 500 square meter na lote na iyo ang tutugdukan ng pumping station kang MNWD sa nasabing Banuaan. Kaya dakula po ang apresasyon mi sa lokal na gobyerno kang Gainsa dahil nagpasar na po sinda ning resolution number 166 kang December 19, dahil po ko napapasala. Sinda po ang ma-provide ning 500 square meters of lot para po laganan mining pumping station. Kaya dakulaon pong bagay, primero mas mapapadali po si kalakawan taaram ta po baga pag dagang pinagurulayan haloy ang negosasyon. Primero si pagtugot, pangadua si presyo. Iyan inisyatibo pong iyan ako na kang LGU Gainsa, kaya dakula po ang samuyang pasasalamat sa inda. Sa iba pang bareta, kinumpirmar ni Municipal Councilor Jose Teodoro Jr. kan gain sa Camarines Sur na makikipag-memorandum of agreement ang sa inang Banuaan sa LGU Minalabak para makapag-apon sindanin basura sa nasabing Banuaan. Ang lakdang na ini ang maagipaman ng proseso asin pag-uurulayan sa pag-ultanan kan mga opisyal kan gain sa asin kan Minalabak, Camarines Sur. Iyaon kami sa proseso mangiraray, nakipag-ulay kami sa LGU Minalabak. Makikimuha kami duman para sa pag-apon lang kang basura kang Banuaan kang gainsa. Pero yan po maagi pening mowa. Magakaigwa pa yan ng maray na pag-uurolay. Padagos sa mga bareta, huli kan marhay na drainage sa Barangay Triangulo, Siyudad ning Naga.
natitipon na tubig uran madali ng mahali. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Unya na sigido ang pag-uuran niya ng peligro nin paglangkaw kan tubig o magbaha sa babang parte kang barangay Triangulo. Alagad kampante si punong barangay Alan Beriso, huli ta madali on subot magbaba ang tubig baha. Inihuli kan drainage sa pinagkonstruir kan syudad na sa idang pinaghagad sa lokal na gobyerno. Sa ngunyan, halos madali nga ni mawara ang tubig. For dahil yan sa mga ginibutang hakbang, araw ito pong tinausamoy akang syudad, si sa tuyang request na laagang kitang saro pang drainage dyan sa may diversion, tulos man pong itinaw kang syudad kang Naga. Kaya dakulaong pong tabang ito sa barangay. Kaya kung nagbabaha talaga digdi, halos masihalang kawon pa, araw katong nakaaging aldaw, nagbaha. Sarong aldaw lang, wara tulo si tubig kabos. Asin para masustiniran ang marikas na pagdalihig kang tubig uran, pinaglilinigan man subutinda ang mga saradit hasta sa darakulang drainage sa saindang barangay. Pagkatapos itong ginigibotang padagos na paglinig, kang pagdiklaging, kang mga drainage na saradit sa kadarakula, ginigibota iyan, saka duman sa may drainage sa may DepEd, huwag kita duman ginibong automatic na itong nagsasara kang mga basura. Kasabay man kang paghinguwa kang barangay Triangulo na mabawasan ang pagbabaha sa saydang lugar, iyo man ang pangapudan sa mga residentes na makipagkooperar sa mga programa kang barangay. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, salud, edukasyon asin kampanya kontra ilegal na droga sa Barangay Triangulo, Syudad ng Naga ay ang tinawan atensyon ni punong Barangay Alan Beriso. Nahihiling naman subuot ninda ang epekto kan sa indang kampanya kontra ilegal na droga, alagad mas tatawan ninda nin higot na atensyon para mayo ng mga kaakian ang mabiktima kan ilegal na droga. Lalo na po dinudoonan misi sa education saka itong kontra-droga, laban kontra-droga digdi sa mong barangay, lalong-lalo ko po yan dudoonan. Nahihiling ko na po si ginigibuming trabaho na si droga digdi sa mo medyo bako na masyadong tinatawan mi pong pagpalaga si mga kaakian na nag-ielskwilan na dahil na po talaga madanyalang kaming mga pinagbabawal na bulungan. Sa pagbabalik kan Newsbreak, harabunan sa Barangay Takban, Minalaba, Camarines Sur, padagos pang pinag-iimbestigaran. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito o
portable radio, at extrang cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools, tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong Alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Padagos pa sa mga bareta, Department of Trade and Industry Provincial Director J. Ablan, full-fledged Provincial Director na. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Ngunyan nasaro ng full-pledged na Provincial Director kandite ay sa Camarines Sur si J. Ablan. Pigsyerto kay ni na mapadagos man giraray ang mga programang para sa ikararahay kan mga konstituente sa probinsya. Sigun kay Ablan sa ibong kan pagiging na full-pledged na Provincial Director, matinir ang sa iyang trabaho asin na serbisyo para sa mga taganaga asin Camarines Sur. It does not matter talaga kung OIC ka o full-pledged. Ang nagmamatter dyan, ano ang mga ginigiro mong programa para sa makakatabang ka sa pag-uswag kang probinsya. So, kami kasi sa DTI, I don't know, probably kumbaga, very lucky ako na yaon ako naman sa organization na ang culture talaga is i-challenge ko yung sadiri. In fact, very happy ako kasi itong last quarter, naging very fruitful ang brainstorming. Not only kang DTI, but with other stakeholders. Nagkaigo kami mga packet planning. Talagang invoking kung ano ang mga possible programs pa na pwedeng gibuo. So, araw kayo ng ang perming income DTI, ito bagang serbisyong higit pa sa inaasahan. Dagdag pa kan opisyal na naging magayon ang sedang iribahan sa logan opisina, kan DTI Camarines Sur na saro sa rason tanganing maitao, ang marahay na serbisyo sa tao. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa satuyang police report, harabunan sa Barangay Takban, Minalaba, Camarines Sur, padagos pang pinag-iimbestigaran ngunyan kan PNP. Aramot ang pletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Matapos na maireport sa Philippine National Police ang insidente nin panhabon sa magkakaparang residensya na kung saan nalalayan magkakaparang kagamitan asin gadgets sa Barangay Takban, Minalaba, Camarines Sur. Padagos ngunyan ang Philippine National Police sa pag-imbestigar sa posibleng suspect sa insidente asin nangapudan sa mga residente na iwasan na iwalat na bukas ang harong asin pasiguruhon na day mabiktima kan mga parhabon. Ang pangapudan ko sa naman katabangan tana ang PNP, ang satuyang LGU, ang satuyang sadere na kita mismo naman kan satuyang mga proprietarios na yan. Inot na inot ang makakabantay talaga sa pagsasadiri, yung sadiring persona. So nangangapunan ako na kung pwede i-secure ang mga gamit and kung ang kaindong harong ngay madaling easy access na inaapod, tawan taning seguridad ang sa tuyang pagharong and mga property. Then maging maringmat din na pagbabanggi lalo ng pagmaoran kasi aramtaman kung sa anong panahon na atake ang mga naglalawag ng sarong. So yan sa tao kang kita katulurog na and kung ang panahon talagang conducive sa hararom na pagturog, iuman yan ang kinukuha ng opportunity. Piglaro man kan barangay kapitan na apat na harong sa sendang barangay ang nabiktima nin panhabon asin nakuhaan mga gadgets. Sa part po ang barangay council, sa kuya pong mga tanod is barabanggi man po nag-duty, kaya lang po kan sarong aldaw sa dae inaasahan na pangyayari, nagkaigwa po ning harabunan sa kuya mga residente at ang residente ang naging
apektado kang harabunan duman na kung sa po kadakol po nga ang nadarama na mga kagamitan, mga cellphone, cash, laptop. Siguro po ang masasabi ko na lang sa mga sasakuya, lalo masasakuyan na sasakupan, mag-ingat po kamo, inuton ang seguridad kan sa idong mga harong, lalo-lalo na kay sa idong mga pamilya, kan sa tuyang mga pamilya. Daiman po sa 24 oras mababantayan kita kan sa tuyang mga barangay official, mga barangay tanod, lalo na kang mga kapulisan. Kaya po ang masasabi ko na lang, mag-iringat po kita, inuton tayo seguridad kan sa tuyang mga harong aking mga pamilya. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Panago sa mga bareta bilang pagtaonin onra sa mga nakapasar sa licensure examination for teachers. Orog na si mga hali sa College of Teachers Education kang Naga College Foundation. Nagkaigwa sa bagong aga ng pag-motorcade sa sentro kang Naga. Susugki din onward og nita kan College of Teacher Education. Sarong paagi man ini para ma-inspirar si mga mako aning examination ngunya na masunod na mga bulan na arugon ang trayumpo kan mga nainot na sa inda. I-celebrate po ang victory kang Naga College Foundation, specifically ang College of Teacher Education, dahil po kasi nakalipas na October 2022 licensure examination for teachers, medyo grabe po ang nakapasar. Gulpi ang nakapasar na mga graduates ng Bachelor of Elementary Education, Bachelor of Secondary Education, and may bonus pa po ining sa tuyang duwang national top-notchers. Ang saro po, top 8, graduate siya po kang Bachelor of Elementary Education, si Mr. Giancarlo Purisima Valencia. And then the other one po is Bachelor of Secondary Education, si Mr. Amiel Bernard Agna Albino. Asin ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang Samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Diwat ako po si Mark Mendoza. Dimbisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.